11 lombor sobok, théla. Théla hoóde eén eggúa abas, zibá galottú neelibóu, zur diyóre neelibóu, théla mari neelibóu. Íbaré añára théla hoiyúm. Zendila mesalot ailé incálla buzí faijjúm. Za ofor ra zor, gazor, zor. Za ofor théla ra zor, zor, zor. Tóile ibár mazé théla foijjíl, hár baiyór mazé théla foijjíl. Hár baiyór thélar mazé ekká hár bac asé fán fán lage. Thélar mazé zibá néki zur diyóre théla mara zar, ibár mazé hár bac nái. Etálla ibáre ki hoiyúm? Théla hoiyúm. Zibár mazé hár bac táke, ibáre hár bai hoiyúm. Ehón ibáre ki hoiyúm de? Théla. Tóile forók ki óiye? Ibá zor óiye, foóila gazor accíl, théla diyé mottor zor óigiyoi asmanottún, zibá néki zor fore. Endila fa ufor ka fuk. Ibá óilde fuk, lok fuk, zendilla fuk. Fa ufor théla ka fuk. Fuk hoóde, zibá bazut mare. Fuk, fuk. Taib. Sa afor ya sai. Zibá mas saibólla buwá gorá zanot. Sa afor théla ya sai. Zibá furiyóre sai ói zagói, ibáre sai hoó. Tóile saiyór mazé théla diya giyé, ibát hár bac nái. Sai. Sai, sai. Ga ufor gu, la afor la. Gula. Ga ufor gu, la afor théla la. Gula. Gula, gula. Gula hoóde fuainde zibá kéla. Gula hoóde zendilla há. Taib. Ta ifor théla ka, thík. Fa ofor fo, ra ifor théla ri, fori. Ta afor théla ta, ka efor ke, táke. Ba ufor bu, za ifor théla zi, buzí. Moton fori sai. Zor, zor. Fuk, fuk. Sai, sai. Gula, gula. Thík, fori, táke, buzí. Acá gorír Allar dorbarottún onora théla ar hár baiyór forók ó, théla háre hoóde, hár bai háre hoóde, buzí faijjó buli acá gorír. Allah taala beggúnoré buzíbar toufik douk.